Bon mat, un istor ya, setu istor istor Job Saig oc'h en em gaout e klub ar re gozh, peogwir eo digor en-dro klub chou ar re gozh ya, evit mont da c'hoari bouloù. Setu ah Saig, salta, ah Job, ya, ma jeu. Ha Job a veze gantan un ostilh, c'hwi oar, er pellgomzer bras evit kaout skeudennoù warnan, unan a c'hiz nevez, ya, unan bras. Ah, te 'peus unan e-mod-se ivez, Job? Ya, me 'meus unan. Ah ya, pell zo, bloaz zo dija. Ah bon, ah bon. Hag e pelec'h 'peus prenet anezhañ? E ti SF, e ti Boeing, e ti Orange? Pe... Ok, ket. Gant fri em eus prenet hennezh. Ah ya, gant ar fri, ar fri a zo disheñvel neuze. Kar gant fri, pa oa prenet an ostilh e veze ivez gantañ meur a dra evit netra. Setu e peus gant an dra-se fri-furch. Hag ar fri-furch e peus moaien da gouzout forzh petra ya tout ar pezh a zo war ar bed. Fri-furch, ah ya, evit netra e-pad ur bloavezh, ah ya. Hag da c'houde 'peus ivez fri kurius. Ah, fri kurius, ya, gant fri kurius 'peus moaien da c'houzout forzh petra diwar-benn forzh piv. Ah, fri kurius. Ha bez' ez eus ivez fri ferus. Ar fri ferus a zo ar memes tra, met ar c'hontrol eo tout an dud a oar ar pezh a rez-te. Bon, mod-se eo bet ar vremañ. Ya, bez' eus ivez, sell 'ta, isiloù fri lous. Ya, fri lous, war an aze ez eus gwelet merc'hed ha paotred petra bep seurt. Hag e ma c'hengavfe Marie-Thérèse da c'houzout petra a c'hellan gwelout war fri lous sur e vije un abadenn er gêr. Ah ya, ah gant fri, ha disevel, ha disevel, mat 'peus graet neuze prenañ gant fri neuze. Oh ya, met goût a rez ni 'ba er c'hontre penn an traoñigellañ eo e vez ket paket mat ar fri, nann. Alies e vez stanket. Oh ya, stanket ar fri. Ni, ni 'vezomp 'ba un toull ahont. Oh ya, 'ba un toull. Ha me 'lavar an dit, chom gant ar fri stanket e-barzh an toull abaoe ar bloavezh war-nac'h n'eo ket gwall blijus. Nann. Oh, setu tout a bet tout moi là. Mod all zo, va